Red Zone area da leriba Jat Regiment Loktu Makogi Mahuta State Force oina thamu haiba dabi taladuna Lamlai Kendra Village Volunteer Force na kaukiba matam kaktaba Imphal Ukrul Road tingbagi khongjam akan mamo ongda chathari Imphal East Lamlai Kendra gi manung chana leriba sabungkokta ngasi ayu angan badagi hauna lambi thingduna ban chathari Marak asida Lamlai Kendra gi Village Volunteer Force ki Commander in Chief Y Bosanna thadorapa video clip amada ngasi Red Zone area da leriba khungang sing asida kuki sing na makhoina kapning ba matamda hekta nongmai kaplakpa kuki sing na nongmai kapla e haiduna mafam asida leriba State Force sing na handuna nongmai kaplabasu karigi nongmai kaplibano haiba wafam thamba mafam asida leriba Jat Regiment ta police ta fauba aki akang pibagi thaong kaya ama laikre maram asina mafam asida ahen ba State Force thamba amadi mafam asida leriba Jat Regiment asi loktok fauba khongjang hantokhiroi hairi Haujik faupaki oinadi lengaki maikaidagi LKVVF ta wari sanana ba hairakpa leitri mafam asida leiriba OC gadi hanjin wari sanaba leikre makoina hanjin hairabasu thabak to onthokpa leitabana khongjang asi changsingbani haina makhatana phongdorakli aikoi lamai kendagi honorable MLA na nini matam thabiramaba matungdo aikoi ngapcharaga aikoi tam tariat ki ayuki pung manga dagi akoi shutdown tawni okul lambi shutdown tawni haibadu la thokchabani ngarang MLA na thokiba wafam madu aikoi ga karigum hiram amata da mari leinade amadi aikoi adugi matung dudagi aikoi gi lairiba local MLA na lamai kende village voluntary force ta karigum wahai amata haira posu leite government gi side gi mari leinabasingna aikoi da samaina wari sanajinwagi bandu hantokpa khotokpa gi haigiba karimata leite अखोना चंजन जरीबजे मयाम लौकिब वारे की मतुंगिना खुन मयाम अमगी वारे थमनापुकी दा फमगा मयाम यायना पीबीबदु एलकेबीबी ना लौजरगा लाउथोकिबा अखोगी टोटल शटडाउन असी मखा चथदरी दा करिगुमा लाइबक्तिबा इ सामकसु यावदना ngarang पुलिस स्टेशन दा उन्नबदा अखोगी लमलाई की एलकेबीबीएफ की सना दगी ओकेम सना अखोई उन्नरगा अखोई यानाबा मा पोरखरे अदुना बल्लसी हंदोकनबा मयाम दा अपील तौजरीना अखोगी एमएलए की फेसबुक पेज अमदा थागलकपदा यामना लाइबक्तिबनी हौजिमकी ओइना अखोई दुगुंबा खोंजंग असी हंदोकचबा लेजदे करिगुंबदा हंदोकपा तारगसु अखोइना थमजरीबा पांदमसिंग असी अखोई माइकै सिदा खुन ngakjariba अखोई पुनमकी अयाबा लौजरगा माइकै सिदा लेजरीबा सीओसो सिंग अदुगा मैरा पाइबी सिंग पुलकि मांगदा अखोई लेंगाकी माइकै दगी थंबिरपा वाफमदु खोंगना मयामना खंगनजरगा मयामगी वारेकी मतुंगिना याय अमसुंग याय हादिबदु अखोई एलके बीबीएमना डिसीजन लौजगदबने मसिदा अखोई लनाईगी ओइना पुलिस का नत्र एमएलए गा गरिगुमा मखल अमतगिदा वारी सानरगा यानबा पोरखिबा लेइतेना मयामदा क्लैरिफिकेशन पिजन Air Force Sports Control Board na sinduna Gurgaon gi Sona Road ta leiba KIIT football ground da thasi ki mangadagi India ga thangnaba leiba Bangladesh amadi Sri Lanka gi team ani ga loinena punna team kunthra marina group nipan da saruk yaraga chatharakli ba homfu humdoi shuba under 17 girls Subruto International Football Tournament ki ngasi Manipur amadi Kerala na sanakhi bada goal ani shinoda Manipur na Kerala maithiba piduna pool C gi mangjin thaba team oiri Manipur bu mai pakhan khiba goal ani adu Senjam Alvana match ki minute 8 amadi kuntra chatpada chanki thasi gi mapanda pool C gi aroiba league match Chandigarh ga sanaragani panba yabadi Manipur gi mahut sinduna Porompat Sabaleka High School na sarukyari bani Bangladesh da miyoi kaya ama sikhiba leibak adugi Prime Minister Sheikh Hasina na fam thadoklaba matungda leibak thadoktuna chenkhiba amadi leibak aduda army na marakki oina leibak ngakpa haurakhiba asigi marakta Bangladesh da haujiki leiriba maitai pangal amadi Bishnupriya Singh tekta kaitana leiri haina Bangladesh da leiriba miyoi singna Chief Minister Nongthombam Biren da khangantre ngarang numidang Nongthombam Biren Singh na social media da thagalakhiba post amada Bangladesh da leriba Sudhir Kauba Manipur macha amaga hakthengna na telephone gi kuthang da wari sanaba du da mafam adu da leriba mitai pangal sing hana degi yamna kina pakhatna leirami adubu haujikti irang nim tharakhibaga loinana asoi angam yaudana leire haina Chief Minister gi mafam da phongdokrakhi loinana Chief Minister gi maikai degi Bangladesh da leriba Manipuri diaspora gi damakta paliba leingak asina angamba mateng su pangani haiki ne CM ne be अखोई बांग्लादेश की अखोई मैथी सिंह कमाई तौरीगे मैथी पांगल मैम दो मैम की ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯅꯁꯪꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔꯒꯨꯝꯕ
मादो कुंबदा अदुबो जित नसी वे पॉलिटिकल लीडर्सिंग और जे अनिमल की कोई यानबा पुरागा सिगुम जे थोक लरोय है जे मकोय ना कोने थाजर तमे ओके कोई सेक्शन नदी लेनरी अदुबो थोकपा थोकदबगी ओइना लेत्रे याम इंटरव्यू मोंग ओइना लेत्रे या तगा गवर्नमेंट जो नसी निदांगा सेम लोइदबगी मोंग ओइना लेरे मसी सेम तारगदी दोनो इतनरनी हाबगी लंबीदा लेरे बाबू ओ श्याम फरे हुजिबा असो ओपन का शुद्ध होदो पले थे को मुझे पाउडर मतलब लेते हैं मनुष्य जान मतलब जो मतलब लेते हैं मैदे पांग मैदे पांगन जिंजु को मैदे पांगन किंग तो मैदे किंग ओके बीजेपी आई थिंक नाउ सिंशु अदम तनासु शॉप पंप लेते ना लेगा ओ विष्णु प्रिया सिंह जु शॉप ते को याम फरे अदु नोय ए करिगुम एनी अर्जेंसी लेरगदी पाउ थुना आइगी मोबाइल से फोन तौरगा कइनो तौननबा होनसिको थैंक यू बाबू ईश्वर ने सानबिसनु ईश्वर खुरमसिको ओके थैंक यू मयामदो इना हंगजरा ए मयामदो ईश्वर ने सानबो ओइसनु हाइरे हायुको होय बाबू मयाम सुतार खुदाम दुमारे बाबू फनी बाबू ने सोइदना तौजरते बाबू ओके मंगोलोय ईश्वर ने सानबिबो ओइसनु खुरुमजरी फरे मणिपुर दा फाउदुना चलिबा नेशनल हाईवे अनि असिदा सिक्योरिटी पिबिदुना हाईवे अस्ते चलिबा मियोय सिंगु ngak सेंदुना चतोक चसिन तौबदा नुंगाय हंदियो हाइना राज्य सभा की एमपी सना जौबले से मनंगरांग पार्लियामेंट ता वाफम असि पुखतख्रे पार्लियामेंट की हौजिक चथरिबा मिफम असि की स्पेशल मेंशन ओइना पुखखिबा वाफम दा एमपी सना जौबले से मन पार्लियामेंट के अपर हाउस असिदा मणिपुर नागालैंड असम समनाहलिबा नेशनल हाईवे 2 इम्फाल दिमापुर लंबी अमदी इम्फाल अमदी असम का समनाहलिबा नेशनल हाईवे 37 इम्फाल जिरीबाम रोड अनि असिदा मियामना ललोल इतिकी थबक तौनरी अदुबु लंबी अनि असिदा ngaihak लेतना बन अमदी ब्लॉकेट तौसिनबना मियामगी चंगद्रबा याद्रबा पोत कया पुसलकपदा अवाब मायोकनरे मसिगी मथक्ता मपालमदगी चंगलकदबा लम कोइबसिंगसु ओइरिबा फिबम असिदा चंगलकपा ngamhandre masina state asida senmitlon gi fibam da khara kanaba oigedaba adusu piba ngamdre maram masina union government na athubada national highway ani asigi ngak sen ki thabak paikhat piduna miyam gi chatok chasin tawbada apan ba pidana ba thabak sinbiyo haina mari leinaba singi pukning chingsinki. These two national highways are the lifelines of Manipur, sir, but frequent disturbance, burns and blockade etc. cause many hardships to the people of Manipur. People are facing economic hardship by affecting trades and commerce, supply of essential goods, price hike and scarcity of goods. Passengers face delay, cancellation and the increased travel times affecting daily lives, education and health care. Shortage of essential items like food, medicine and fuel exacerbating humanitarian crisis. Frequent disturbances deter tourists and invest, hindering economic growth and development of the state. So, sir, I urge upon the union government to maintain the two national highways of Manipur safe and secure without any kind of disturbance or blockade so that people can move freely all the years round. थौबाल डीसी ऑफिस कॉम्प्लेक्स तकी एसडीओ बिल्डिंग दा लेबा स्ट्रॉंग रूम ngakpagi ड्यूटी तौरिबा नुपा अमा सीदुना लेरमले थौदोग सिंग असि अयुक पुंग 9 गा मिनिट 4 ताबदा थोखिबनी हाइरी मफम अदुदा लेरमबा मियोय सिंगदगी फंगबा पावगी मतुंग इन्ना लेखिद्रबा मियोय अदु संगायुमफम पार्ट 1 नुंगफौ बाजार ममांग लेकाइदगी एमडी जाफर अली चही यांखैनिथोय अपोकपा लेखिद्रबा यूसुफ अली महाक थर्ड आईआरबी गी जवान अमनी महाकी राइफल नंबर 1194-528 mahak ayuk pung 9 dagi ayuk pung 10 fauba mafam aduda duty tabani hairi थासगी तांग 15 दा पांगथोकदबा इंडिपेंडेंस डे गी पेरेड तौरिंगैदा मखोल अमा ताखी हाइदुना येंगलुबदा मफम अदुदा असीबा हकचांग अदु तारगा लैरंबनी हाइरी थौदोक अदु मसा मथंता कापसिलगा सिजबा ओइरंगनी हाइना पानरी पनबा याय पाव असि सेंबा फावबदा फोरेंसिक साइंस की टीम ngaiduna लैरी।